Hello guys, welcome back to HAG Solar and Lighting. Hari ini saya mau perkenalkan dengan kamu satu produk kami yang menggunakan solar, yang mana kita boleh bawa pergi bercamping, boleh cas handphone, ada lampu dan ada bluetooth speaker juga. Inilah produk kami, yaitu T9 Solar Table Fan. Solar Table Fan ini ada warranty 1 tahun, and then dia ada 3 speed untuk kipas, ada lampu juga, and then dia ada USB port. Kipas solar yang ini dia boleh bertahan sehingga 8 jam kalau kita charge dia full. So, kalau kamu orang berminat dengan produk kami, mari datang di mana-mana cawangan kami yang berdekatan dengan kamu.